Komunidade afetadu iha área Lemloi lamenta ho ekipa SEATOU ne'ebé la fó informasaun antes halo despeju ba sira. Sesta ne'e Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia, Organizasaun Urbana halo eviksaun iha diresaun Elemloi hodi halo alargamentu estrada. Komunidade ne'ebé afetadu husi eviksaun ne'e lamenta ho ekipa SEATOU tanba la iha aviza ruma husi autoridade suku no ekipa SEATOU atu nune'e komunidade bele sobu rasik sira-nia uma. Ho be, ami fogo ita hakarak halo ita nasaun ne'e atu ba oin, buat ne'e di'ak. Maibé, bainhira ita-boot atu mai sobu ne'e, ko'alia lai dehan aban sobu ka, bainhira ka, para ami halo ami-nia sasán haruka para di'ak. Mas agora ida-ne'e tiba-tiba ohin mai sobu. Ne'e sasán hanesan be, ita la hanesan fó hatene, orsida ami haruka sasán halo di'ak ona. Para tiba-tiba para sasán ami soe estraga, ami para labele sobu, hadi'a para ami-nia be, buat odamatan be hola 1000 resin ne'e mós, ne'e sobu de'it, ami sobu sira biban. Ne'ebé, ida-ne'e mak ami hanesan la kontente mak ida-ne'e. Bainhira dehan aban atu sobu, bainhira sobu, ita-boot mai fó hatene. Imi haruka sasán ba, ami aban mai sobu. Ida-ne'e ami kontente loos. Mas ida-ne'e lae, ohin mai hamriik de'it sobu. Ida-ne'e ami mós sasán balun ami soe rahun loos de'it. Balun ami soe de'it. Atu ami atu foti fali mós la di'ak. La hatene bainhira mak mai sobu. Ida-ne'e mak ami be, ami-nia be bingu mak ida-ne'e de'it. Tanba ami-nia sasán barak mak estraga aat hotu. Halo be sasán kios nian ka ne'e ami la uza hotu de'it ne'e. To'o mai ne'e langsung be dehan be agora hotu-hotu halo sasán, iha, esplika de'it ba sira ne'ebé mak fa'an iha estrada ibun. Dehan sé mak fa'an iha estrada trotoar leten bele muda imi-nia sasán, ami atu be mákina atu hala'o servisu. Ne'ebé ami hanoin be ida be ke'e be dalan ne'e nian. Lakleur de'it ida be sobu uma nian mós mai ona. Halo ami halo sasán la biban. Enkuantu iha fatin hanesan, komunidade afetadu balu mós la kontente ho alargamentu ne'e tanba ekipa SEATOU sobu liu tiha markasaun ne'ebé antes ne'e ekipa SEATOU marka. Mós foin daudauk sira mai dehan ne'e kan foti 7 meter de'it. Mai enkontru mós dehan foti 7 meter de'it. Agora ami-nia be 10 meter ne'e sira foti hotu ne'e. Tinta ida ne'ebá ne'e sira liu hotu tiha mai ne'e. Garis mai ne'ebá hela ne'e. Agora foti hotu ida-ne'e, entaun sira-ne'e foti rata hotu, labele foti ami-nian de'it. Ami-nia tama liu mai laran mak agora foti hotu kedas ne'e. Be dalan dook hela ne'ebá. Tau lampu merah mós dook hotu ne'ebá. Tanba ida-ne'e imi foti hotu kedas ne'e 10 meter foti hotu ne'e. Ne'e mak ami sente dehan ladún di'ak ne'e, tanba ami-nian ne'e foti hotu kedas ne'e, ami sente ladún di'ak ida. Ne'e para fatin fó uitoan ba ami para ami buka be bisnis iha laran de'it. Durante ne'e kan servisu la iha ne'e de'it, fatin ida-ne'e de'it. 10 meter foti hotu ne'e ami sente ladún di'ak. Agora horisehik ne'e ne'e, SEATOU nia ema sira mai garis fali iha ne'ebá ne'e kan sobu hotu. Sobu hotu kan, ne'e kan momentu ne'e. Sin, ne'e momentu, sira mak foin tau ba ne'e. Momentu ne'e ne'e kan dehan, oh, imi-nia ne'e kona hotu. Kona hotu karik ema be. Sira fó tanda mean tiha ona, tanda mean kan signifika kan ita atu prepara para sobu ona to. Ita prepara atu sobu ona. Ami atu sobu duni kalen sira-ne'e, maibé husi SEATOU nia ema mai dehan hanesan ne'e. Imi lalika sobu uluk lai. Ami mai fó hatene mak foin sobu. Agora, hanesan ne'e sira fó hatene tanggal 18, tanggal 18 mai Juni mak foin sobu. Tanggal 5 sira mai derrepente de'it. Agora horisehik mai derrepente de'it, eskavatór mós mai rua para iha ne'e ne'e, ami mós sasán la biban tan. Totál uma-kain ne'ebé afetadu husi eviksaun ne'e besik 10. No daudaun ne'e uma-kain hira ne'e seidauk hetan indemnizasaun husi governu. Jacinto Marques, Juliana Maria, GMN.